ikintu mwamenya ngaha ni ikintu nuko mu mutwe muracyafise juridikisiyo ico kikiri mu mutwe kandi kitarafudika tuguma muri izo mekanizme juridikisiyoneri. Ico rero izofata umwanya kugira ngo tubanze kive mu mutwe yuko severe atari mekanisme juridikisiyoneri. Icya kabiri, mu gukora severe yashyize imbere icyo twita umwumvikano hagati y'abantu, les arrangements à l'amiable entre les personnes. Severe ahanini izogenda ikubita ku kidodo by'abantu bumvikanye. N'abantu bazokumvikana bahejeje basubiranire n'ibyabona bingana biri ngaho cyose bakavuga muri twarihenze. Murumva yuko ingingo abantu bumvikanyeho iragoye kunguruza, sibyo? Mvuga yuko muri rusange severe izokorera ko novuga bifata ingingo ku ruhande rwabo ntibizoba bitashoboye kumvikanwa ko nabo bantu. Ifatiye ku biburana mu Burundi en general n'amatongo, hanyuma umukuru wa sentare Siro ngaha Ngozi yavuze ko bafise amaka lau abantu bitwaye arafwa muri sentare no muri sentere kandi hose ingingo zigafata. Rero ngira iki ni ikibazo cya competence. N'ubu munsi rero ngira mvuge ko twogaruka muri cadre ya severe. Ubu ndaza abarundi ngene bameze, arabava bagenda bavuga bati umuntu wese ufise urubanza rujanye n'itongo ntuzosubire muri sentare none muri severe. Ngenda kwibutsa ko la severe ikora dans le cadre des biens qui ont été spoliés pendant les différentes crises igihugu caciye. Bari ngaha ndazi ko abantu baciye ubwenge bumva, mugabo kandi bariko baratwumviriza bashobora kuba barabujijwe n'amasentare ku bintu bitajanye n'ibiza igihugu caciyemo, ubandanya baja mu masentare baja kurembera abaserukira severe mu ntara bagatwara amasafari mu mushinga ibibazo by'amatongo yose mu Burundi.